जों दिनै हाय प्रेस मिटआव मा फाइपिका तामने हिंके जे मान्दाइ एसेम्बलि कन्स्टिट्युएन्सि आन्दार जे बेबो मुरकनि तंमानि जे बुबाग्रामनि जे दागे मुंनो जाजाग्यांनि तंमानि तै बुबाग्रानि ककनो खनाया कारै yang yung nglai tongmani no je press meet of khailai tongmani na abno sing selonggo abai rok ni hangke belai chanai tai je abai ngi tongnai rok na ang kok kasana musong jahate abai ngi yakadei norok bo je bubagra dagi rohmani no norba abno khambe gosimana nai tamni hingke bubagra sini bagaise sini ki prasano bagaise bo fight khalai tongo bini sori hamya tudui phano bo sini bagaise bo treatment of khaijaya kadei bo sini bagaisi bo fight khaina ne bo to tabok song baksa sin basang basai tongo hangke nor wan suk thai tongo sin bubagra ne bagai sini tipra saron bagai sin tipra dofane bagai norok abno wan suk thai tongo hangke jahate sung tabok je bubagra chongmani je pana chongtho tabungni ni mandai assembly ni andar je andar ni voter phanong tho angya phanong tho bubagra je bonono hnai je select khai mani jotono ma gosinai je tini je fungo press meet khaina robo abno norbo gosimana nai je bubagra dagi mani no norok masong nai jisbona candidate ri tongtho je bubagra candidate mani no sung kaham kurung khai sini public bai khai sung bono kaplai khayai bubagra mungbai ti promotion mungbai sung bono kaplai khai sung bono vote pai ri ro nai hambai bubagra ke jai bubagra ke jai bubagra ke jai